palju inimesi on meie käest küsinud siin suve jooksul auto roostetamise kohta ja ma olen neile pidanud ütlema korduvalt, et me oleme sellest juba oma saates rääkinud. Rooste.ee on see meiliaadress või veebiaadress, kus saate täpsemat infot. Ja me tuleme Krauni roostetõrje kontorisse, kus seda reaalselt tehakse. See on siin Tallinnasse, Pärnu maanteel, aga on neil esindus ka Rakveres, Tartus, Valgas ja Türil. Nii et üle kogu riigi saavad inimesed kohale sõita ja vaadata, millega tegemist on, sest see on tegelikult päris tähtis teema. Inimestele just kelle auto on näiteks vanem kui 5 aastat. Meil ikka meeldib televaatajatele jagada päris huvitavaid nippe, millest ma julgen öelda, et väga paljud veel ei teagi arvestades, et meie autode keskmine vanus, mis siin Eestis inimestel on, on ikka tugevalt üle 5 aasta tihti peale. See Krauni rooste tõrje, millest me tegelikult rääkisime ka eelmises hooajas, on jätkuvalt toimimas, aga ma olen kuulnud, et sedavõrd väikse vahega on juba tekinud uued põlvkonnad, uued vahendid peale, nii et me saame juba rääkida praktiliselt täiesti uuest asjast. Just nii, et sellel aastal on meil uudiseks, et on Kraun on välja töötanud jälle uue põllukonna korrosioonikaitse vahendit, mis on siis omakorda jälle tugevam ja paremata ronimisomadustega ja kaitseb veel paremini, kuna Kraun on 30 aastat seda korrosioonikaitse vahendit tootnud ja teinud ja oma ala liider, siis praktiliselt iga aasta tuleb uus versioon sellest ja samamoodi nagu automaailmas mudelid muutuvad, on ka selle korrosioonikaitse vallas ja selle aasta uudisteks on meil see, et on siis uus aine, mis on siis veelgi tõhusam ja parem ja sellest aastast pakume ka klientidele järelmaksu, et just siin sellised klientid, kes on pensionärid, vanemad inimesed, kes ei suuda seda summat hetkel korraga välja käia, siis on võimalus seda lihtsalt järelmaksu ka meie juures teenust soetada, ütleme nii. Volga on selle taga, selle üle oleks ma saan aru alati uhked, kui ikkagi selline tõeline vanaraud positiivses võtmes ja standi peale sõidab. Kas tõesti Volga on selle mõte, et seda roostekaitse peale panna? Eks ikka on, et tänapäeval ongi juba see, et siin sellistel autodel on juba rariteedi staatus ja neid tehakse selle jaoks, et neid hoida ja säilitada ja väga paljud keretöökojad toovad sellised vanemaid autosi ja viimasel ajal on levinud just uuaja klassikud, sellised 15-20 aastat vanad BMW, Audid, Mercedes, mis on siis renoveeritud ja väga heas seisukorras ja mida säilitatakse. Mõni klient on isegi öelnud, et see jääb mul lapsele pensioni sambaks, et just selline trend on viimasel ajal olnud ja Vene autosi ikka selliseid ladasi ja Volgasi ikka käib, kuigi ladasi rohkem, Volgasi on harva, et see on jah, nagu pool pidupäev, ütleme nii. Ma nägin teile seina peal töögraafikut, teil on tohutult palju seda tegemist siin, 8-10 autot päevas isegi ja üks auto siin kõrval näiteks Ford Focus, see on teile täitsa klassikaline keskne auto, mis teile läbi käib. Eks ta nii on ja et ega neid autosi käib palju, mida ka liigub palju ringi, et sellised autose, mida liigub vähe ka tänavatel, satub meile ka suht arva, et ikkagi sellised rahvaautod, ütleme nii, Volkswagen, Ford ja põhikülalise Mazdad ja Mercedes, et sellised autosi käib palju, kuna neid on ka palju liikumas, et selles mõttes jah, et ei tasu nagu meie poole karta pöörduda, et kannatab teha ja tuleb ka teha meie tingimustes nii uusi kui vanu autosi, sõltub siis kaua seda autot pidada, et kui on kliendil soov seda autot ikkagi hoida rohkem kui 3-4-5 aastat, siis on seda mõttekas teha ja just eriti rõhutan, et klientidel on väga vale aru saam, et kui on soe ja selline talv, et lund ei ole, et siis nagu ei peagi roostetõrjet tegema, see on just vastupidi hullem, kuna soojaga niiskus ja sool teevad veel rohkem pahandust kui külm talv. Näiteks siin Soomes Lapis, kus on 30 kraadi, 25 kraadi külma talvel, isegi sellised autod, mis meil on roostes, seal ei roostata üldse, kuna õhk on kuiv ja niiskust ei ole ja soola ei ole. Nii et soe talv on vastupidi hullem, kui selline külm talv oleks autodele parem. No lõpetuseks teeme konkreetselt selgeks Krauni roostetõrje, kui inimene tulebki oma Ford Focus siia, mida ta saab ja mis ikkagi maksab?
See täistöötus maksab keskklasse autole 169 eurot koos maksudega ja tema saab selle siis täistöötuse, et siis terve auto põhirattakoopad ja kõik sisepinnad, uksed, tiivad, karbid, esikapott, tagaluugid, sõltub siis kas taga on kapott või luuk, nii et kõik sisepinnad saavad kaetud. Loomulikult ei töödelda salongi seest ega ka katust, et keegi ei hakka nagu polstereid maha võtma, aga selle saab siis täiesti tõrje ja see kestab kuni siis 2 aastat ja tööle anname garantii sõltuvalt siis autost 1,5 aastat. Miks ma rõhutan just, et sõltuvalt autost, et kui on olnud sellised juhtused, et autot on kuskil kehvasti värvitud või ta on avariiline olnud, siis me nagu omalt poolt sellist garantiid ei saa kellegi teise alvale tööle anda.